Магарбийдинъ атасы Мурат Сейитов совет шагында аты савлай туьрк дуныясына кенъ яйылган йырав болган. Онынъ йырлары Карашай-Шеркеш область радиосыннан аьр эртенъик сайын занъырап турганлар. Сол йылларда миллетимиздинъ баьленше яс аьдемлери, сонынъ санында мен оьзим де тербияланып оьскенмен. Мурат Сейитовтынъ йырлары соьле де бизим эсимизде яшайдылар. Атадан коьрген ок йонар дегенге усап, Магарбий де яшавда атасынынъ йолын якын коьрип сайлаган, эм ол тек шайыр болып калмай, уста йырав да болады. Йыр оьнерининъ баславына зегенли ногай шайыры Джанболат Туьркменов уьйкен себебин тийдиргени акында ашык хабарлайды. Мен биринши нелеримди баслаганым Янболат Туьркменов деп бар эди, яткан ери еннетли болсын. Сол атам тенъи болып бирге юргенлер, неткенлер. Сол бир куьнде маданиятка барганда растым. Ол оьзи бир шалт аьдем эди. Магарбий, Янболат, салам алейкум деп саламластым. Уалейкум салам, ясым, келдим, нетти де. Сонъ бир уьш ятлав берди мага. Магарбий, мына уьш ятлавга анъ шыгараяксынъ, этпеге керек мынавды, деди де, берди де кетти. Артыннан бакырып калдым: «Токта, Янболат, мен билмеймен», — деп, кайтип бир ондай зат пан алыспан, билмеймен, нетпеймен. «Сен Мураттынъ улысынъ, сен этеексинъ», — деди де, кетти. Ал энди кайтайым, уьйге келдим. Сол анакка-мынакка юрдим, неттим, аьше. Калай бир мына атамнынъ неси мен мал багатаган сол заманда ше аьдемлердинъ. Карайым, нетейим деп эдим, сонъ бирисинде анъ болды, «Анам» дейди анъга. Оннан «Келген келиншек» деп болды. Суьйтип сол уьш неге, уьш анъга, неге, соьзлерине анъ болып шыкты. Сонъ бардым, Янболатка коьрсеттим, мине, мине деп болды. Вау, сол, вау, коьтерип уьйге. Соны оннан сонъ бир заман озганнан сонъ дневникке барып яздырдык. Сол мине мен сав бол айткым келеди. Урачиев Мырзабек ярдам этти. Сол йырды кассет шыгармага да, нетпеге де. Оьзи дневникке аькетип, таныстырып, сонда язатаган звукозапиське. Бир альбом эттирди, Алла разы болсын. Сол альбомнан сонъ, альбом этилген туьз аьзир. О заманда ана дисклер шыгарылмайтаган эди, кассета этилетаган эди. Сол кассета этпеге де бизим, меним кардашым Сейитов Шабан ярдам этти соны шыгармага. Алла разы болсын. Суьйтип диск те шыкты, кассета шыкты. Сав болсынлар. Осыны тагы да бир айтаяк болатаганым, авылда бир байрам болады. Курман байрам. Сол Курман байрамда ат шабыс болады ше. Ана тез юретаган йоргалар. Сонда Орали яс келген эди. Бестов Мусави деп, атлар ман алысады, Мескевден эди, атлары шабады, нетеди, машалла. Сол атлардынъ хабарыннан несин неткен заманда мен айттым, суьйтип, суьйтип, Анвар Зекашев, бизим мастер жеке, международного класса, сонынъ акыннан бир йыр бар дедим. Соны бир эте алмай тураман, бир ярдам керек эди деп неттим аьше. Неткен заманда, ол соьз, какой соьз, кайдай, неше керек, кайдай акыл керек дедим. Мен айттым, мынадай акыл, мынадай акыл, номеринъди бер, нетинъди бер, перечислять этермен сага. Экинши куьн перечислять этти эркек аьдем. Соны ман суьйтип Анвар Зекашевтинъ яткан ери еннетли болсын, атына йыр болды, клип те шыкты. Ога да бир уьйкен разылыгымды билдиргим келеди. Анъламлы, машалла. Мине, Магарбий, айтып озсанъ экен. Энди сен айттынъ, энъ бириншилей сенинъ яратувшылык йолынъ басланды Джанболат Туьркменов, белгили зегенли ногай шайырдынъ ятлавларына. Оннан да баска, мине, оьзинъ де язасынъ, биз билемиз. Мине, айтып озсанъ экен, буьгуьнги куьнде неше йырдынъ авторы оьзинъ боласынъ? Сенинъ ятлавларынъа язылган йырлар барма? Меним йыр ятлавым, оьзимнинъ йыр ятлавларыма бир 50-ге ювык энди нелер бар аьше, йырлар. Поэзия миллеттинъ тилин оьрлендиретаган амаллардынъ бириси болады. Аьли орта оьмирлерде ата-бабаларымыз бир-бирлери мен оьз ара поэзия тилинде соьйлегенлер. Сол саьнелерде яшаган данъклы соьз усталары тувган тилимиздинъ асыл байлыгын аркадан аркага еткерип, шыктай таза ногай поэзиясын оьрлендируьвге уьйкен уьлислерин киргизгенлер. Олардынъ баслаган пайдалы куллыгын совет йылларыннан алып, зейинли ногай шаирлеримиз эм язувшыларымыз намыслы бардырып келедилер. Солардынъ санында белгили шаир Магарби Сейитов та оьз халкынынъ поэзиясын оьрлендируьвге коьп куьшин салып, каныгыслы аьрекетлейди. Магарбийдинъ поэзиясында айырым орынды тувып оьскен, киндик каны тамган суьйикли Уьйкен Халк авылына, Карайылга тарабына, халкына, асыллаган элине эм кыралына суьюв тутады десем, янъылыс болмас. Бир Расул Гамзатовтынъ да бар арасында, Капаев, Иса Капаевтикиннен де. О да аьруьв болды. Кайдам. Коьп нелер бар, шей, ол этилик болатаганлар да бар. Турады, шей, со бир зат йырым шыкса, бир зат тувса, нетсе, сога куванаман, суьйинемен. Халкыма да билдирейик болып, юрегим ашылады бираз. Машалла, машалла. Марви, айт та, мине, сенинъ яратувшылыгынъда, поэзия йолында кимлер себеп этти сага сосы йолды сайламага энъ бириншилей яшавда? Эм, мине, поэзия кайдай орын тутады юрегинъде? Ол мына орын этетаганы, мине, бирев бир, коьбиншеси терис затларды суьймеймен. Мине, терис затлар айтылса, мени коьтерип бурландырады. Соны айткым келеди. Соны суьйтип коьп бир кесеклер соны ятлап шыгады. Болады мына табияттынъ акыннан соьзлер болады арасында. Юрек, коьнъил коьтерилсе. Соны туьрли-туьрли неге себеп болса, соны ман болады. «Биз келгенмиз» дейди. Со Арсанбек Алыпкей мырза. Солардынъ тувдыклары, сонынъ улысымыз биз. Суьйтип эскенмен. Карайылга со йигит яслар нелер де бар, болган, болады. Мунда Калмырза Кумуков та неткен, тувганмыз бетте. Герой Советского Союза, кавга заманда. А мине тувып оьскен юртынъа, ногай элинъе, республикага, мине сосы тарапка, Арсланбеккейге, Карайылгага багысланган ятлавларынъ барма? Бар, бар о да. Бу деп соьле эсимге келмейди оьйтип. Ну, кайтип болганын, кайтип неткенлерин, сол затларды да колымнан келгенше туьсиндирип язганман, кайдам. Бар ярататаганлар да бар, бираз нетип айтатаган. Ну, о затлар болады ше. Коьп йыллардынъ узагында Магарби Сейитов ногай адабиатында белсен аьрекетлеп келеятыр. Айтпага, 2020-ншы йылда «Язлык йыры коьнъилде» деген ат пан сосы автордынъ биринши ятлавлар китабы баспаланган. Аьлбетте, биринши китабынынъ шыгувы шаирдинъ коьнъилин коьтерип, янъы ятлавлар язувга даьврендирген. Озган йылдынъ язлыгында «Яшасын меним халкым» деп аталып, экинши йыйынтыгы да ярык коьрген. Соьлеги заманда совет йыллардагындай болып язувшыларга яратувшылыгын оьрлендируьвге акша ягыннан ярдам этилмесе де, шаирлеримиз коьнъиллерин тоьмен этпеге бермей, халк уьшин аьрекетликлерин токтатпай, оьз калемлерининъ астыннан тилимизди оьрлендируьв уьшин коьп яркын асарлар шыгарадылар. Шаирлик иси мен биргесине Магарби оьнершилик пен де каьрлейди. Буьгуьнлерде 50-ден артык йырдынъ авторы болады. Ол энди де излев йолында эм кайратлы аьрекетте. Ногай дала, уллы дала. Эртиш сувдан аькер мага. Ногай атлар тегис этип, онынъ ерин таптаган. Ногай дала, уллы дала, кенъ яйылып созылган. Шет-кыйыры болмаган, тоьбелери мынълаган. Бабалар тоьбе ясап, уьстине таслар койган, таслары коькке карап, юлдызларга шакырган. Ногай дала, уллы дала, ногайыма оьмир кала. Кетти, кетти ийги заман, энди шыда, ногай бала. Ногай дала, уллы дала, йигерли бол, ногай бала. Намысынъды берк сакла, оьзинъди оьктем сана. Буьгуьн аз калсак та, йигерди дайым сакла. Оьтириктен тырыспа, халкынъ ман татым яша. Дала, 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 дала. Эй, йигерли бол, ногай. Эй, оьзинъди оьктем сана. Ногай дала, уллы дала, Эртиш сувдан аькер мага. Ногай атлар тегис этип, онынъ ерин таптаган. Мен китапларым шыккан заманында бек уьйкен савбол айткым келеди Римма Утемисовага. Сол коймай мага, Марви, язасынъ, нетесинъ, сол ятлавларынъды шыгарса экен, шыгарса экен деп, артымнан калмай, сол сав болсын, Алла разы болсын, яткан ери еннетли болсын. Сол Римма мени ятлавларымнынъ еринде дуныя коьрсетти. Сол аькетип, айтып, нетип, кайдам, сол китаплар шыгармага да ярдам эткенлер де бар аьше. Баисов Мурат, Кумуков Казбек, Мамшагов Рашид, Булатуков, Байрамуков Алик, Тараз. Сол яслар, Алла разы болсын, оларга да бек сав бол айткым келеди. Сол суьйтип, солардынъ ярдамлыгы ман, Риммадынъ шалтлыгы, тез этейик, этейик дегени мен сол ятлавлар да шыкты, книга, китаплар да шыкты. Сав болсын. А мине, буьгуьнги куьнде не затлар ман каьрлейсинъ? Кайдай янъы затлар савгаламага суьесинъ ногай шаирлигине, поэзиясына эм ногай йыр оьнерине? Янъылардан бир 10 йыл кеткен болар аьше. Биз бетте Айсхак Кумыков деп бар, билимши болган. Ол мына бара-бара 50-нши йылларда айткан, бара-бара сувды да сатып алаякпыз деп. Мына оьзи де яткан ери еннетли болсын. Абасы, абайы ойнап 40 куьн болган заманында, 40 куьн де йок дейди аьше, тостырмага да кеткен дейди. Сол тостырмага кеткен заманында просто ойнап неткенде тостырган. И шандырткан бала Айсхак. «Балам, болдым деп, болдынъ ма?» деп деген, неткен, абай айткан. Соны ман бурылганда, «Абай, болдым», деген, билесинъ бе? 40 куьнлик бала. 40 куьнлик бала. Аьше. Сондай бир коьп затлар билген, коьп затлар айткан. Мына коьп эпослар билген. Сол заманында айткан дейди. Мен сав заманда сол эпослар Эдигединъ акыннан, несиннен меннен сорап билинъиз, язынъыз деп коьп айткан деп эситкенмен. Сол айтаяк болатаным, сонынъ кызы Фатимадан бир соьзлер алганман, эситкенмен, сол айтты мага. Мына йыр соьзлер бар, кайдай яшав озганнынъ акыннан, несиннен. Айткан заманында сол ятлавларга мен оьзим де костым да, бир анъ шыгарып неттим. 10 ясына шыкканда ойнап юрген бала эдим. 12-ге келгенде тенълеримнинъ басы эдим. 18-ге шыкканда тенълеримдей бар эдим. 25-ке келгенде буьридей юрекли эдим. Айдын ава дейди, айдын. 30 ясына шыкканда арысландай бар эдим. 40 ясына келгенде капландай куватлы эдим. 50 ясына шыкканда элге, халкка данък болдым. 60 ясына келгенде оьзимди энти яс коьрдим. Касиети бойынша туврашыл, халкына илимли кеспидасымыз Магарби Сейитовтынъ юрегин боьтен де бек халкымыздынъ бурынгы ийги аьдетлерининъ, тилининъ йойылып барувлары тынышсызландырадылар. Юрек туьбиндеги ойларын калемдасымыз оьз ятлавлары ман эм йырлары ман халкына усташа еткерип биледи. Миллетин савлай юреги мен суьетаган аьдем мен айкасув вакытында коьплеген соравларга явапты таппага болаяк. Неге десенъ, ол шынтысы ман да оьз яшавын кызганмай, халкына багыслаган эм ийнинде бай яшав сулыбы бар. Мине, ятлавлар кайдан тувады, оьз-оьзиннен келеме? Ятлавлар, айтатаным, коьнъил коьтерилсе, или мыдак болсанъ, сол, сондай себептен болады ше. Ятлавларынынъ коьбисин ногай халкынынъ тарихына багыслаган. Миллетимиздинъ 1000 йыллык тарихы болганы акында Магарби Сейитов сосы сыдыраларында ашык суьвретлеп билген. Тувган орамым, бек аьруьв аьдемлер яшайды. Сол орамда тувганман, оьскенмен. Ойнап та юргенмиз, Кара йылгада да шомылып юргенмиз, Елиншикке де коьмилгенмиз. Кайдам, коьп затлар коьргенмиз, аьше юргенмиз. Бир айтаяк болатаным эсимге туьссе ле, 80-нши йылда, 1980-нши йылда авылда биринши сабантой болды. Ол 50-нши йыллардан бери соьйлевшилик болган эди. 80-нши йылда оны Байысов, Мурияр, нелер, партком эди, по-моему. Солар йыйылысып, 1980-нши йылда сабантой этти. Сонда бардым, аьше, оьзим куьреспеге суьетаган эдим бек. Сонда ана канат тартыстылар, канат тартыскан заманда кызылтогайлар енъдилер. Оннан ана тас йиберистилер, Али деп, Керейтов Али тас йиберистен озды. Кайдам, ийт таластынъ оьзи де болды. Бир дагестаннан бирев келген эди. Ну, биздеги Байысов ким неси енъди. Оннан сонъ таман коьп затлар болды. Соны айтаягым, куьреспеге шыгайым ма, шыкпайым ма деп, оьзимди анакка-мынакка туьртип турдым аьше. Сонъында болмаса шыгайым, болды, болмаса енъилсем, енъилсем де, дедим де шыктым. Бирев мен шыктым, енъдим. Оннан бирев мен шыктым, енъдим. Барады бир аьруьв. Суьйтип енъдим, биринши орын алдым. Сол биринши орын алганда Баракаев Толик деп бар эди, яткан ери еннетли болсын. Ол ана иирден неден темирди коьтерип биринши орын алган эди. Сол экевимизге, яткан ери еннетли болсын, Асан Найманов деп бар эди бизде, партком. Сол бизге Закавказьеге, Одессага путёвка берди. Сол заманда сол Толик пен экевимиз барып, бир ай тыншайып келдик. Сондай да бир яшавымда бир ийги зат болды. Оны айтаяк болатам, айткандай, атам оьзининъ тенълерин йыйып, меним улым енъген деп, бир кой сойып, уьйкен байрам этти уьйде. Суьйтип те бир болды аьше. Сонъ бир яслыгым заманында бир язылган бир ятлавымды окып эситтирейим. «Кара йылга». Йылгады казган эди терен эти бир атай. Бакадай юзген эдим куьн бойында эш тонъмай. Юрер эдик биз ойнап, балаларды шаптырып, калакайга резин тартып, окалар атып, шаштыртып. Ясырмавак ойнадык, кеше болса боьлисип, каравылдан биз каштык, куваланып, оьлисип. Калай акша асык та, тас йиберуьв, куьресуьв, тегершек пен аьдем этип, орам баста кыдырув аьдет. Коькек батыр ойнадык, емире ерге туьскен деп. Такта куршак ойнадык, ямгырлар коьп явсын деп. Суьетаган эдим мен ясырмавак ойнавын, ойынын. Озатаган эдим мен ат шабыста баьрисин. Кара йылга коьпирде коьликлерге мингенмиз. Туьрли туьсли емислер сол заманда егенмиз. Кавын бала алма ман урлаганмыз авладан. Неше карбыз бизи мен йимишикте калкыган. Ойын ойнап, куьресип, бала шагым озганды. Соьле болса, балалар телефон ман калганды. Кызымыз Казанда, татарларда, Булгарияда патша болып турган. Сонынъ акында бир ятлав язган эдим. Олай болса, окып эситтирейим. «Суьйинбийке». Суьйинбийке, суьвретинъе карайман. Ярасыксынъ, суьйдимлисинъ, ногай кыз. Татарларда патша болып турган деп айтадылар сен акында, кызымыз. Шет-кыйырсыз Ногай Орда элинде аргымакты шаптыргансынъ шоьлинъде. Атанъ Юсуп сени асыл эткенде, шагын этип айттырдылар сени де. Атанъ сени дос болар деп Казанга, келин этип сени берди Сафарга. Минаретке каргып миндинъ сен, суьем. Неге еттинъ оьлмеге, ногай кызым? Соьйлегенсинъ тыс кыраллар тилинде, туьпсиз коьзлер яшавынъды коьрсетти. Ийгилик те, кыйынлык та мойнынъда, ногай кызы, авыртасынъ юректи. Татар элден сен акында эситсем, ногайым деп оьктемсиймен халкымда. Ногай Орданъ шашылганын толгасам, тынълашы, уьйим, домбырамды каланъда. Тагы да бир мына яс-ясларымыз, бизим авылдынъ коьбиси керуьвге кеткенлер Сибирьге. Сонынъ акында да бир айткым келеди. Коьшкен халкым Сибирьге, яшав керек болганга. Кыйын бола кайбирге, яшап онда калганга. Онда тувган балалар, авылларга кайтарым. Ана тилин ногайлар мутканбыз деп айтарым. Йылдан йылды санайсыз, юрт сагынып сасасыз. Язда уьйлер калайсыз, акшанъызды шашасыз. Янды-берди нешевлер, сувык ерде алысып, кыйынлык пан ийгилик бири-бири мен абысып. 5000 шакырымнан сиз юртынъызга етесиз. Уьйинъизди коьрсенъиз, баска болып кетесиз. Амал таппай, ногайлар, сиз Сибирьде яшайсыз. Кайтамыз деп авылга йыл сайын да айтасыз. Алдыда Магарби Сейитов халкымызды энди де коьп китаплар шыгарып эм яркын йырлар язып кувандырар деп сенемиз. Кызганмаган янларын явга шапса аскерлер, эл юреги эдилди, ат арбанда оьткенлер. Арна юрип басласа, каны дувлап баслаган, айда айтып ат шапса, токтатып эш болмаган. Айда айтып ат шапса, токтатып эш болмаган. Коькелек экен мыган, юмырыгы бир соккан, аргымактан ок аткан, кылышы ман ян алган. Кавымына келгенлер, ерде ятып калганлар, арты-артыннан далага каршылар да конганлар. Бизим ата-бабалар душпаныннан дат алган, юреклери тав болган, ардасында бай болган, юреклери тав болган, ардасында бай болган. Коькелек экен мыган, юмырыгы бир соккан, аргымактан ок аткан, кылышы ман ян алган. Коьк боьриси куьш берген, юреклерин коьтерген, энди аккан канымыз оьмирлер мен кепленген. Тек не хайыр алдандык, оькиметти буздырттык, анда-мунда шашылдык, бир-бирлерге зар болдык. Анда-мунда шашылдык, бир-бирлерге зар болдык. Коькелек экен мыган, юмырыгы бир соккан, аргымактан ок аткан, кылышы ман ян алган. Коькелек экен мыган, юмырыгы бир соккан, аргымактан ок аткан, кылышы ман ян алган.